Muraho murameze neza? Hama uyu munsi tuje gutera ivyatsi inyifato imwe imwe itabereye mugira. Umuntu arakora ikiganiro akakibahereza, ikiganiro ukacumbiriza amasegonda, ukama wiyirukira muri WhatsApp kurondera umuntu mwahuriye kuri Facebook utazi w'umugabo agira kwiba amafaranga, ukareka kwumviriza ikiganiro cose ngo ukimare kandi ico kiganiro cari kukugirira neza canke cari gufasha uwundi muntu mugenzi wawe bivanye n'ico wumvise mw'ico kiganiro. Jewe nagomba ndababwire yuko kutumviriza ikiganiro ngo ukimare, nagomba ndababwire yuko ari amakosa, amakosa akomeye cane. Kandi ikiganiro nubwo utocumviriza wewe, birashobora gushika ikiganiro ukareka kucumviriza, ukumva nyene ntavyo ushaka, ukumva uri jene. Basi gihereze mugenzi wawe acumvirize. Kandi iyo wumvirije ikiganiro, hari abantu bumviriza ikiganiro afise inyunganizi, ntabe yoja harya hepfo muri commentaire ashiremwo inyunganizi yiwe. Hariho umuntu ashobora gusoma irya nyunganizi yawe bikamufasha, mureke kwibikamwo ibintu. Jewe nagomba ndababwire yuko iyi shene ya Daniel Mugisha, usivye yuko ariyo gutabariza abantu, nahigiye ibintu vyinshi. Ibintu vyinshi ngomba ndababwiremwo bikeya muri ivyo vyinshi. Izi sabuni dukoresha ino zirimwo uburozi. Hariho isabuni zirimwo uburozi. Nk'akarorero ngomba mvuge kuri Clorox. Jewe Clorox nari ndayizi mu ma hopitale mu Burundi, mu mihana nayiriyo. Mugabo ino Clorox bazidandaza mw'isoko, uwiyikeneye wese aragenda akayigura. Izi sabuni za Clorox ukubisemwo amaboko murabizi uko bica bigenda. Hari umuntu w'umumama yigeze gukorana ikiganiro na Daniel Mugisha, ariko atubwira ukuntu izi sabuni za Clorox ushobora kuyimara amakare nubwo mabuja, kuko hariho amabuja babi abigusukiramwo ari vyinshi. Wewe rero iyo umaze guhura n'umumabuja mubi akabigusukiramwo ari vyinshi, yari yatubwiye ukuntu ushobora kuyigabanya amakare canke ukuntu ushobora kumuraba ku kijisho ukayimena, ugaca uyimena muri toilette, ntuyimene hejuru, ukayimena muri toilette indani. Ivyo vyose ndazi harimwo abatabizi kandi bakurikirana ibiganiro vya Daniel Mugisha, aba yagiranye n'abantu, amavideo amwe amwe agenda aracishako arimwo inyigisho. Ikiganiro ntukirabe ugasoma, ntunumvirize, ugasoma birya bintu aba yanditse. Hari n'igihe erega yandika ibitari vyo bivanye n'uko ariko akora ikiganiro yihuta. Rero kandi ugasanga ikiganiro ucumvirije umunota umwe, iminota ibiri, amasegonda, uciye ureka kucumviriza ngo ukimare, kandi ibintu umuntu yavuze vyari kugufasha. Hari igihe umuntu avuga ibintu vyinshi ugasanga ibintu vyari kugufasha yabivuze mu mpera, bikanka rero ko wumviriza ikiganiro c'iminota 10, ikiganiro c'iminota 8, ukiruka kuganiriza umusheri mwahuriye kuri réseaux sociaux agomba kwiba amafaranga, agomba tumuhena ukura impuzu zita uri umumama, bikakunanira gukora partage ngo ikiganiro ugisangize abandi bantu bacumvirize kibafashe, ugiye kuganiriza umwesikoro. Mwikubite agashi rero, ikiganiro mugisangize bagenzi banyu, mutange inyunganizi muri commentaire, namwe mukore amavideo muvuge ivyo muzi, bizodufasha. Ngomba rero ngaruke kw'isabune. Bavyeyi, izi sabuni zino nukuri feza atanze. Ngomba ndabereke agasabune karaye gahatswe kundimbura, kandi ako gasabune nari ndakazi. Rero mu kugakoresha uyu munsi yambariye ati yafashe abana bose arabatwara ejo mw'ijoro, abatwaye ambwira aka gasabune aka yakazanye ejo. Murabibona? Yakazanye ejo. Akazanye ejo ambwira ngo nakukoze toilette. Ku bantu muraba ama TikTok, je nta TikTok nkoresha yarambujije. Aka gasabune barakunda kugakinirako amakomedi, hariho n'iyindi bita Flash. Aka gasabune rero mu kugakoresha ugakoresha wambaye masque aha, wambaye na masque ku maso. Jewe narambuye ngo nagakoreshe, abana biwe bose aca aratwara. Iyi nzu ndayisigaramwo ndi umuntu umwe. Aka gasabune narize kugapfundurura nkurako aka karumyo, nkifyonda gusa ngo nshire kuri toilette, ikizunguzungu cantaye nkahariya. Kandi nari nambaye masque, mugabo nari nambaye masque y'impuzu, vyaciye mu maso bica muri masque ngo nambaye masque, ikizunguzungu kinta hariya. Ndinanata ndakora ndaheza, mpejeje nja muri Masauda kwiryamira muri stock. Baje saa 8, umugore muzima hakumbaza ati: "Nibiki ko wandyamye?" Yantutse audio z'ubushirasoni. Ico nakoze muravyumva, nanagwaye n'inkorora. Iyi nkorora ngwaye ntayo nari ngwaye, vyatewe n'aka gasabune nyene. Aka gasabune aka rero, abantu muri mu mazu mukoresha amasabuni, izi sabuni zitera amahaha. Niba abantu uza wumva ngo yageze mu Burundi yahamaze igihe gito yaciye agwara. Jewe rero mabuja wanje kugira azane aka gasabune yarambajije ko nziyongeza, naramuhakaniye ko ntaziyongeza. Rero ariko arandonderera igisasu kirimbuzi nzogera mu Burundi kikandimbura. Aka gasabune murakabonye aka, aho muzokabona hose, ataguhaye masque n'amafimi, agasabune ni danger. Birananditseko, biranditseko, raba neza, agasabune karakazi. Jewe rero nigize ngo ndahaza arahagwa, nigize ngo isabune ndazizi, nambara masque, nca nambara masque itariyo. Ni mwihangane rero, yari inkebuzo. Za murumviriza ibiganiro mubimare, mukore partage, commentaire, mukomante, mwunganire ku vyo umuntu aba yavuze. Ibisigaye tugira amahoro. Kwari ukubakebura kuko ntimwumviriza ibiganiro ngo mubimare, noneho ntimunavyumviriza, ntavyo mwumviriza. Muze muravyumviriza mubimare. Nagwaye igituntu ariko Imana irambona ntacumba. Hanyuma ku bantu muri contrat ya leta, ndababwira akandi kantu singenye ntakavuze. Hariho ukuntu ushika aha ino, ugashika ino ikiburuburu bakibona bagaca baguhamagara ngiruka. N'akanyegeri yakabona agasimba, yabona isazi akiruka, agaca ahamagara wewe ngo ngwino, ngo ngwino wice isazi. Isazi iriko iguruka, ikiburuburu kiriko kiriruka. Umviriza, abona ikiburuburu agasimba, nawe simbo, nawe usimbe. Yirutse nawe wiruke, umwereke ko ufise ubwoba nawe. Kirazira kwiyemeza ibintu vyose bandugu. Kirazira kwerekana ko uzi ibintu byose. None nk'umuntu akubwiye ngo wiruke ku nsazi, ngo uyisohore ngo ive mu nzu, inzu uzoshikamo bakakubwira ngo iruka ku nsazi canke iruka n'ikiburuburu, uzomubwira ati: "Zana umuti wo kuvyica, jewe siniruka n'igikoko kibona." Izo ni système no bakoresha, ibintu vyose bigira ibirofa. None nko gukoma induru ngo ubonye akanyegeri, akomye induru nawe koma induru, mugire ubwoba mwese. Hama inzu ayisohoka ayite si yiwiwe, ayihunge ko bigize ivyamamare. Hama aka gasabuni n'ukuri basha, aka gasabuni kari danger. Jewe burya ndaremvye, ntimufyine. Agasabuni kari danger. Za muririnda aya masabune y'ino bantu banje, muzoba mukoze.